Hoói faribá. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí uggwá Rohingya, añár nam Josimuddin. Añí Balohálir, Tumburur Balohálir. Te Tumburur Balohálir mazé Mog maijjé buli hoiyére 2009 mazé ziín niki manúic 200 foijjonto Balohálittú manúic fara garai dil, aái giyé goi. Ér bútore añár nam accíl, táki no fari ére Bangladecót tákilam boi. Te Bangladecór obosta yó hóraf dekí, entún abar Libiyar viza failam, Libiya accílam. Te Libiyar mazé accílam 12 mac, 14 mac foijjonto. Te lastottú Libiya to lorai ói giyé goi, Allar hókum accíl. Entún Libiyattún Mer 8 tarík Italir mazé, Yurópor Italir mazé aiccí. Te Mer 8 tarík óite ehón foijjonto añáre ehón Itali gobormentor átot así. Te acá gorír añára insaniyot etodin no dekí, insaniyotor suk añáráre no dahaiccíl, Eciyar mazé to añára honodin insaniyot hoi no dekí. Te Yuropiyan itará macállah oinno zat óileyo ki óibo, itará insaniyotore dóri raikké hísabe itará uor mikká zat asé. Tará insaniyotore sári diyé, eri diyé, etolla añára nisor mikká zat así. Te añí acá gorír añára Rohingyar uggwá zati Itali Milanor mazé noiya foida óiye, endilla óiye. Kiyólla yar age no accíl, tákileyo eçé nái. Ehón acá gorír añárar Rohingyar uggwá manúic, Rohingyar uggwá matoiya hísabe Milanor mazé añí uggwá Josim, incáallah, sámne zodi Allaye añáre toufik de, cókti de buli hoilé, zeddúr mata fore, huá fore Rohingyalla buli hoilé, zeddúr gorí fare, eddúr goríbolla, incáallah, añí toiyar así. Toi zará niki dekíba fottí ezzon Rohingya, Rohingyalla buli hoilé, dua ar ettefak, ettehador mazé tákibolla buli hoilé fottí zone kucíc gorí. Tuáñre eçé Rohingya ókkolore keén hagos diyé yián hoó, eçé Rohingya aile hagos de né no de? Toi Yurópor mazé Rohingya ókkol aile Rohingyar ek lombor óilde zuban. Rohingya zuban zane, sóiyi Rohingya ódde óile Rohingya íbar dam asé, dam en hoilé añí Itali aiccí, Italir mazé añí 5 bosóror hagos faiyí. Te añí Italir mazé 5 bosóror hagos faiyí de, 5 bosóror ekama political, asylum political. Te 5 bosóror travel document ó faiyí, passport. Toi eçé añár fúañti uggwá Libiya accíl de manúic, íba añár fisóttu aiccé Libiyattú, aibar cóti ítarar but hóraf óiye de, but hóraf ónor wajahé ítara giyar mazé uiththé Maltat. Íte Ingilíc ó no zane ar Bormís ó honó bála gorí no zane. Te eçé translator bála no fa, gom translator no fa, Bangladecítte maincé translator goijjé. Yar baade íte 3 bosóror hagos faiyé ar passport faiyé. Te ítare, ehón ítare, ítara mace 400 euro foijjonto de. Tar loi, ítar loi taallukat asé. Nam óilde Kofil, Mondur, Hoillabar. Toi ehón Maltar mazé íte asé. Te acá gorí añárar Rohingya Maltat ó asé. Noiya ehón aiccé de eçé bútor. Añí eçé Itali así, te íte eçé hagos faiyé 3 bosóror. Te añí eçé 5 bosóror hagos faiyí. Ói ze óilde íte 3 bosóror faiyé keén hoilé, ítar zuban zeddúr zana foitté, eddúr íte eddúr no zane, hoói no fare. Ítar loi añí hotá hoóir mozin añáttu zana óiye de, íte eddúr hotá hoói no fare. Ki ítar ziín translator goijjé, íba óilde Bangladecítte. Toi zodi hás Rohingya, sóiyi Rohingya ódde óile Yurópor mazé ítarar zaga yó asé, hagos ó asé. Macállah, añí etodin, zetodin foijjonto 2010 óite zetodin añár boc giyé, yían foijjonto añdáror mazé accílam. Ítarar din no táileyó, ítarar bútor insaniyot asé. Din nizottú dóri raká foré de. Din hoó de íba ekkán hotá nái. Ítarar bútor din nái, eçé aile ki manúic ene giyé óibo né? Kintu ítarar ekkán insaniyoti ekkán zibá hámdordi asé, yían dekíle bout kessú. Rahámot asé. Rahámot. Yían dó ítarar honó decór mazé aññí no dekí. Te étolla bóliyóre, añárar Ruáingalla bóliyóre eçé ehón foijjonto yó Yurófor mazé aññí dekír mozin zaga asé. Toi aññí etodin foijjonto, 1.5 bosór foijjonto ói giyói de honó Ruáingalla hon no fai. Aijja añár bái uggúa Suizarlendottú aiccé de íba añáre dhakiyóre eçé ainné, Milan ziyán Duomo bóli hoór eçé yá. Te íbar lói bout din hotá hoilam, bicí kúci laiggé. Ki etodin foijjonto añár decór hotá, añár decítta hotá, añár madori zuban íba hoibólla bóli ar aññí honó manúic no fai. Tattú bicí kúci laiggé. Te beggúnore añár torfóttu salam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.